Tsiku number 15. Mafunso a Yohane. Koma Herode mfumu yoyikidwa ndi Aroma kuti aweruze Galileya analamulira kuti Yohana aponyedwe ku nyumba ya ndende chifukwa chakuti anamudzudzula kuti adalakwa pokwatira mkazi wa m'bale wake. Chabwino titafika pa chipata cha mudzi wa Naini anakumana ndi anthu onyamula maliro. Omwalirayo anali mnyamata wa masiye ndipo mwana wake anali yekhayo. Pamene Ambuye anamuona anamva chisoni, anakhudza chithatha cha maliro nati, "Mnyamata iwe tauka." Pamenepo mnyamata wakufayo anakhala tsonga ndipo Yesu anampereka kwa amayi wake. Kamfunseni kuti kodi inu ndinu amene Yohana adanena kuti adzabwerayo, kapena kuti tidikire wina? Ambuye, Yohane Mbatizi watituma kuti ife tifunse, kodi ndinu uja ankanena kuti adzabwerayo kapena muyembekezere wina? Kamuuzeni Yohane zimene mwaziona ndi kuziva. Akhungu ali kupenya, opunduka ali kuyenda. Ngodala amene sakhumudwa chifukwa cha ine. Kodi pamene Yesu anaukitsa akufa ndimaphunzirapo chiyani za iye? Mu nthawi zovuta kodi ndimakayika kuti Yesu ndi ndani? Kodi mafunso anga woona ndi ati? Ndipo umboni wanji omwe ndisoweka?